Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čang čang pram bet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čang gru mơ săp ơi khua păn kơ. Blung hlâo kơmơi kơkuh lŏm abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anŭn kiăng pơčah hăng tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ tơlơi hơdip, rĭm čô kơ mơnuih mơnuih. Yua anŭn wa, yua dah lu kơ tơlơi met wa, ană tring ƀuôn sang tui duah tui tơña. Anŭn tơlơi tui duah tui tơña kơmơi kiăng mơtă mơthâo kơ abih bang kơnung djuai kơ ană ƀuôn sang plei pla ta ră anai hiư̆m pă lĕ. Yua anai kơ tơlơi đing, đa hmâo pơhmutu nao ngă hma yơh. Hiư̆m pă kiăng tơlơi kơmơi pơhmutu kơ tơlơi anai hyu hma. Sa čô mơnuih thâo. Sa čô mơnuih rơgơi, sa čô mơnuih triăng hiư̆m pă, ñu rơbat tơkrah lan lu ñu ƀuh. Pui sa čô anai nao hma mơ̆ met wa. Ñu thâo ƀuh, či ƀuh ngŏ yŭ ôh kơnơ̆ng ñu truh pơ hma đôč. Yua anŭn sa čô pô pơtao tơña ih rai mơ̆ng sang truh pơ hma hơget ih ƀuh. Yua anŭn wa. Đa lĕ rai mơ̆ng sang, ñu rai mơ̆ng sang truh hma ñu ƀuh lŏm ta kơ ñu ƀuh. Kyâo anet, kyâo prŏng yơh. Jơlan hiam, jơlan sat ñu ƀuh. Ñu thâo ñu gir, ñu ngă bruă. Pui sa čô ƀuh ôh, tơlơi kơnah lan, tơlơi thâo ƀuh mă kiăng kơ mơak đôč, ñu lĕ thâo ƀu truh pơ hma đôč yơh. Samơ̆ truh pơ hma bưp tơlơi lông lăng hiư̆m pă. Ñu lui čih anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ̆t kơ mơi kiăng đung hăng tơlơi yet lĕ ruă ruê anai ayŏng adơi. Mơi kiăng ruă ruê. Hăng brơi kơ ană ƀuôn sang. Plei pla mơ̆ng tơña Dega ta lĕ, yua dah lu kơ ayŏng adơi tơña hiư̆m pă lĕ. Đa lu mơnuih kiăng pơmĭn mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, đuaĭ kơnăp tap rơngiă sat. Công an kiăng mă anai, đa lĕ arăng mơi čăm ping čah taih anai. Kiăng sơđuaĭ pơthai yơh đa kiăng hơkăm biă. Pui ñu truh đuaĭ truh pơthai lĕ anŭn kiăng wĭt dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn yơh ñu tơña kơ mơi anai, ñu tơña. Hiư̆m pă lĕ met ah, ih pơblang kơ mơi thâo kơ tơlơi anai. Anŭn yơh tơlơi anai đa kâo mơdah anai lĕ brơi abih bang bruă ƀuôn sang, ană čar kơmar ngă pĭ pet ngă sat anŭn brơi ih hmâo pơñen thâo klă. Kơ bruă. Tơlơi đuaĭ hyu, čar dih čar anai hmâo mơ̆n ôh met wa ană tring. Dleh dlan. Yua kơ kâo lĕ dleh dlan lĕ. Yua dah ta lu tơlơi kơƀah mơ̆ng ta. Ta dŏ plei pla anŭn ta yơh thâo. Ta dŏ plei pla ta yơh rơgơi. Ta dŏ plei pla ta yơh prŏng, rơmơ̆ng, hmâo pran jua. Samơ̆ ta nao čar arăng hiư̆m pă lĕ. Arăng thâo hloh kơ ta. Arăng prŏng hloh kơ ta, arăng mdrŏng hloh kơ ta, arăng rơgơi hloh kơ ta mơ̆n. Pơ ƀing ñu đuaĭ mơ̆ng dih lĕ ñu đuaĭ mơ̆ng anai hiư̆m pă, đuaĭ kơ lăk tơnap tăm ñu lĕ. Samơ̆ ñu gŭt hrăm ôh kơ tơlơi kơnap kơ ñu pô, kiăng tơlơi hơdip kơ ñu pô hiư̆m pă. Ƀuh ñu glĕ yơr tơngan yơh, yơr tơngan kơ ƀing phung roh. Mơ̆ yơr tơngan phung roh hiư̆m pă, roh tơña ñu djăp yơh. Ih thâo roh tơña kơ ñu. Ŏng dŏ pơdih kơ̆t ŏng ƀuh. Hiư̆m pă, roh čih brơi kơ tơlơi ñu pơtô, brơi kơ tơlơi ñu hiăp. Ih dŏ pơ čar Thái ƀu hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng anai, anai yơh. Laih dơ̆ng mă bruă ƀu hmâo anai, tuh sang anai, bruă đĭ čar ƀu hmâo sĭt ôh anai. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh roh pơtô brơi kơ ñu. Ƀing Yuan klin pơtô brơi kơ ñu. Pơtô brơi kơ ñu, ñu hmư̆ hiư̆m pă, ñu pơhiăp brơi kơ mơnuih mơkŏn, plŏk kơ plei pla. Ƀing Yuan anai hiư̆m pă, ñu iâu chính trị kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ta ƀuh laih. Chuyên cô rích laih. Ñăp lŏk, nao lŏk rai mơsĕ yua ta lĕ anai Yuan ih mơ̆ng hlang anai yơh. Juă anai juă rai anai yơh. Yua anŭn kơ tơlơi abih bang kơ met wa ană tring ƀuôn sang ta lĕ ƀu năm gir kơ tơlơi kơnap hiư̆m pă lĕ. Yua dŏ anih čar Thái ih thâo, tơlơi arăng ih ƀu thâo anai. Lĕ bruă mă ƀu hmâo anai. Sa dơ̆ng pran jua lĕ ƀu thâo ôh, kơ ñu arăng ngă sat kơ ñu. Ñu đuaĭ lĕ kiăng hmâo tơlơi nao pơ Mi. Yua anŭn anai bưp tơlơi lông lăng sat ñu đuaĭ. Ñu glĕ yơh. Tăp năng arăng krư̆ tơ mơ̆n. Lu ayŏng adơi. Dŏ Việt Nam krư̆ yơh čăm ƀing đa 8 thŭn đa 7 thŭn yơh. Đa pluh tơm thŭn lah. Rai pơ Thái anai hiư̆m pă. Ăt đuaĭ glĕ. Yua kơ Yua rơnŭk đưm arăng mă ñu yua, ƀu djơ̆ arăng mă ngă sat lĕ đaŏ, ƀu djơ̆ arăng mă sat ñu čăm ƀing kơ yua kơ lŏn čar ôh. Arăng mă tơ ñu. Arăng Yuan yua bắt nhầm. Ñu thâo bruă kơ Yuan anŭn mĕt wa. Bắt nhầm. Ih thâo pơhiăp Yuan ñu anŭn. Tốt hơn bắt nhầm hơn bỏ sót yơh, ih ƀuh. Ñu mă tơ anŭn, mă mơ̆ng thŭn 2001 dih, truh thŭn 2002, thŭn 2004, mă truh thŭn 2008. Hiam biă mă ñăm mơ̆n hăng tơlơi lui soh ñu lĕ. Ƀôdah ñu mă huar yơh. Ñu pia anai krư̆ đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa 10 thŭn. Samơ̆ ƀing anŭn lĕ tơhmâo tơmăng pran jua tơlơi mĭn ñu lĕ tơhmâo tơlơi krư̆ ôh. Hiư̆m pă, arăng mơi kơ lĕ ñu anai dơ̆ng hiư̆m pă, ñu đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Kur yơh. Đuaĭ pơ Kur hiư̆m pă, đuaĭ pơ Thái hiư̆m pă, bưp tơlơi lông lăng dơ̆ng. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ lŏn čar, ñu ƀu thâo krăn lĕ tơlơi đaŏ kơ ñu pô. Ñu đuaĭ glaĭ. Ƀu dưi hơdip ôh jing, lŏn ala ƀu hmâo. Samơ̆ bruă alah anai, ih ƀuh yơh. Glaĭ. Yua anŭn mĕt wa ah, ta ih tơña kâo hiư̆m pă lĕ ƀing hlơi čơrê rê, hlơi glaĭ glaĭ kơ ñu, hlơi kiăng nao nao kơ ñu. Tơña kơ mơi. Yua anŭn kâo tlaih čun anŭn yơh ta. Ƀing gơ̆ ƀu triăng mă bruă ôh. Ƀu triăng kiăng hlơi hơdip ôh, kiăng ƀơ̆ng hiam. Pĕt klă. Sum yao ao jak tơ đĭ hiam anai ñu ƀu dưi gir ôh. Ñu hơdip ñu juăt laih, hơdip ñu juăt kơ dŏ hăng arăng čem đôč. Yua anŭn ñu glaĭ Việt Nam ñu lĕ mơak čang čê ñu hơnai. Pơ ană biă ñu. Samơ̆ ñu ih truh pơ Thái yua mơ̆ kơnuk kơna yap ñu Yuan ñu yap ih sa čô mơnuih hiam. Mơ̆. Ñu yap ih sa čô mơnuih vượt biên mơ̆ ñu lĕ. Chống chính quyền nhân dân, phá rối ñu an ninh ñu lĕ ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng đŭng hăng tơlơi yet leh. Ruă ruê kơ ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi abih bang bruă. Lu mơnuih dŏ pơ anih lŏn čar kiăng đuaĭ pơ Thái, kiăng nao pơ Mi. Samơ̆ lu mơnuih mơ̆ dŏ pơ Mi laih, dŏ pơ Canada laih, dŏ pơ Thái laih kiăng glaĭ dơ̆ng. Yua kơ ñu rơbat soh ñu glaĭ đôč. Ñu pô ñu ƀu thâo krăn kơ lŏn čar ôh. Yua anŭn abih bang bruă ta pap kơ ñu, ta anăm dlăng kơ ñu ôh. Abih bang bruă. Ta pap kơ ñu, yua kơ ñu thâo ñu tăp anŭn yơh. Arăng nao pơ Mi nao mơ̆, arăng nao pơ Thái ñu nao mơ̆, arăng nao krư̆ ñu krư̆ mơ̆ krư̆ mơ̆, samơ̆ kơ ta, ñu kơƀah sa čô sa đôč. Ha sa tơlơi ƀu thâo krăn kơ ñu mơ̆ pơpă ñu. Mơsĕ jơlah ia rơsĭ đôč, mơsĕ jơlah ia. Angin thut tih ñu nao pơ tih mơ̆, angin thut tih ñu nao pơ tih mơ̆, thâo dŏ hơnai ôh. Ană tuč ñu laih hiư̆m pă. Đai ñang kŏ tăng kơ lan yơh. Yua anŭn kơ tơlơi krŭ, tơlơi đaŏ, mơsĕ mĕt wa ană tring ƀôn sang, ƀing ih anăm dlăng tơ kơ ñu ôh. Mĕt wa khua mduôn ah. Tơlơi hơdip ta ră anai ta pô hlơi pô anŭn, pô ngă ngă mơ̆ng kơ ñu pô. Pô ƀai rơbat kơ ñu pô, ƀơ̆ng mơ̆ng ñu pô, trơi mơ̆ng kơ ñu pô, đaŏ mơ̆ng kơ ñu pô, tlaih mơ̆ng kơ ñu pô, ƀu hmâo pô hlơi pơtlaih kơ pô ôh. Anŭn tơlơi hơdip ta anăm dlăng ôh kơ arăng. Ƀu djơ̆ ôh kơ mơi lĕ anăm dlăng kơ lăng, lăng mơ̆ dlăng dŏ hiam, dŏ răk gir anŭn ta dlăng. Anăm dlăng ôh ƀing pĭt gui, anăm dlăng ôh ƀing alah, anăm dlăng ôh ƀing mtô. Ta dlăng bĕ ƀing mĕt wa khua mduôn ta đưm đă ta hlâo dih. Ta ƀuh tui yơh. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆. Tơlơi đaŏ ta ih đaŏ yua kơ mơnuih lu. Ih đaŏ yua kơ sang hiam. Ih đaŏ yua hmâo phung găp. Tơlơi đaŏ anŭn ih ƀu dưi tlaih. Tơlơi đaŏ ih thâo ih pô. Ơi Adai ih thâo krăn sĭt. Lŏn ala ih hmâo sĭt. Anŭn ih ƀu hmâo huĭ sa mta tơlơi ôh. Wơ̆t ih djai. Wơ̆t ih hơdip, ih hmâo tơlơi mơak. Yua hơget ih thâo krăn laih, mơ̆ng ih hmâo Ơi Adai sa. Laih lŏn čar ih pô mơ̆n. Yua dah ƀai ih thâo, či ƀai ta thâo lŏn čar ta pô mĕt wa. Ih pơñen yơh. Yua ta thâo ta pô mơ̆n, ƀu djơ̆ ta nao dŏ pơ Hà Nội ta ôh. Ta thâo ta jing sa čô pô boh lŏn, ơi yă amĭ ama, ơi yă ơi adon ta đưm dih, Yuan pia tổ tiên ta hlâo dih. Anih lŏn tăp ngư. Anŭn yơh ta thâo ta phŭn akha hră mơar ta anŭn. Yuan pia pơhiăp Yuan người gốc bản địa. Anŭn mơ̆ ră tring ah. Anŭn yơh ta la abih bang bruă hăng tơlơi ta thâo. Yuan ta hmâo kơdŭn, hmâo huĭ, hmâo uañ sa mta ôh. Hơnai bruă arăng, arăng rơdê, arăng či nao, nao, či dŏ, dŏ, či glĕ, glĕ, mơ̆ arăng lĕ ur nao pơ Mi, ur rê, ta mơ̆. Ur lĕ pơ hmâo nao pơ Mi ta anai păt glĕ ah, ih ƀuh yơh. Bruă ñu, ih anăm dlăng kơ ñu. Hlơi dŏ gir, gir yơh. Hlơi dŏ nao pơ anăp anai, mrô sa thâo krăn kơ Ơi Adai. Ơi Adai ƀu djơ̆ kơnang dŏ pĭt ôh, Ơi Adai ih kơnang, Ơi Adai ih khŏm ngă. Ih khŏm nao, ih khŏm rơbat, ih khŏm pơdah, ih khŏm hiăp kơnang Ơi Adai. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa, ană tring ah, kơ tơlơi mơthưr, ruă wê, kơ tơlơi Dega News, kiăng kơjăp kơ ană ƀôn sang ta, tơlơi đaŏ, bruă mă anăm lăng kơ mơnuih pơkŏn ôh. Kơnang kơ ta pô, tơlơi đaŏ ta pô, pơtlaih ta pô, bruă mă ta pô mơ̆n. Yua anŭn sa tơlơi yôm kơ ta, abih bang. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơthưr lĕ abih bang anăm lăng kơ pô hlơi ôh. Yua ră anai cộng sản ñu lĕ yŭng ta lu ră anai met wa. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng.